Hallelujah. Amen. Lalpa chu chawihoina chang tahen la. Kipak um mama mai a. Tu evangelist nu na gen gol ahin. Atom chom le kium lou, kikalsun, kikalsun, kikalsun sun jeng. Ahung gen thei a ding le gen thei mong mong ahi ta. Ajeh chu, ni 500 val kikalsung ta, kikhop nailou. Akhop i um u e. Nisin a che che jeng kho kakhop e ti um kha ve. Kikhop lou hi la kha la. I bang kin le hilou, ani nek jo jo le hi la ma che ding bep bep ahi. Kisa sa sa jeng. Taksa nasepna ding sanga hi la ma che ding hi kibuipi mama mai. I gel le, khatvei auto pu khat toh kakihou a. Nang khoilam side a tai lai em kati le. Kei Samuel lama tai sek kahi khen ati. Ahuti le, Zeme Fidai lama che te chu la pong ahi e kati le. Kaha puk dan nang chu. Zeme Fidai a che di umlou leu chun kei hin passenger mu pung kau ati. Pha kasa mama mai a. Ahoi hi la kati hile. Ahile nang Zeme Fidai muna Pathen kamcheng thupot chu la taksang em? La taksang em, la taksang poi em gen in kati le. Taksang lou ti leng la mi chungsak takin la ti kit ding ahi hen. Taksang ti leng le gen ding la nei ding ahi eiti. Ajeh lampang chu nang boi ngai poi, la taksang hem, la taksang lou hem gen in. Hia chun ding le chun lou ding kei gen kit ding nangma boi ngai lou. Ken kahung dot question kahung bol chung donhu in kati le. Ka taksang talou, tu tianga ni 500 val dal che tau khen. Auto ka puak ho khu, Zeme Fidai thu bep bep a kihou a kihou khen. Taksang lou ding dan um thei tapoi ati. Kipak um kasa mama mai a. Auto sunga chuong te na tiang le, Pathen thu kihoulim thei i ta jeh chun Pathen chu choi hoi in um hen la. Hoi mama mai ahi. Jeh a hin miten manggol gen le le. Jachat lou ding ahi e. Jachat pumpum a che ding lou, jachat lou ding chu, che jeng ding chu. Che, che jeng ding. Mi na hung dot tat le le, mun dang gen ngai lou. Tak a che ding hile, ahin van gam a kilut ding hilou ahi. Pathen kamcheng toh, i kigui jop lou ahi chun van gam chu ei a ding a got hilou ahi chu. Christian kahina jeh a van gam hi kei a ding a got hilou ahi. Tuhin, i thang a hin generator i tung o. Tu ahung ki start a, agui ahung kijop jeh ahi tuhin. Mic ho le sound le che thei ahi chu. Christian hi jeng mai ahin, van gam lut dingin kingaito kin. Pathen kamcheng a, Pathen thagau toh i kigui jop lou a chun van gam ei a dingin kinepna um lou ahi chu. Jeh hoi tak a gel angai ahi. Hichun Pathen pahna la te sa tou jel hitin u. Kei le tuni hin ka inneipi hin Pathen chawihoina la khat hung sakpeh intin. Ka gen sunga chun aman track ho va kisem tup intin. Kingak ngak khu aboi um sek a. Kei bangtik lai hun mong a mi ngak lou kahi chu. Kei le mi nei ngak ding le ngak kit na la chen. Nang la nung kahung del ding ahi. Anunung i ngak ahile i leng o kinunung ding chu. Avai gei i ngak ngei ngei le i leng o vai gei kiti kihi chu. Jesu amasa chu a, anukhah khun del ding hi. Kiphet jeng a tai ding chu. Anunung lam i kingak, i kingak ahile, i leng o hi lak lou i chan diu chu. Hijeh a hin, kingak sese ngai lou, bol thah tou ding jeng, kidel tou pek jeng ding ahi. Tuhin, Pathen chawihoina la hung sa intin, sak jou tak le aban hi che tou kit jel hitin. Hallelujah. Lalpa loupina chang hen lang. Amen. Tuni keiman Pathen loupina ding kahung sah ni chu le gingtute hinkho ti hung sang kei. Pathen chawihoina ding ti ta. Bangkim chan ngam angai a, chan haksa penpen chu kilsiak lungthim chan ahi. Achatna kei din themtu, gensetna la i loipha, thokna le channa lou in, gingtu hinkho khang thei lou. Achatna kei din themtu, gensetna la i loipha, thokna le channa lou in, gingtu hinkho khang thei lou. Adia hinna in, ani lam a thina hin, cross tung hung khen den in, mi chengin hung jing tun se. Achatna kei din themtu, gensetna la i loipha, thokna le channa lou in, gingtu hinkho khang thei lou. Achatna kei din themtu, gensetna la i loipha, thokna le channa lou in, gingtu hinkho khang thei lou. Chaina Lalpa chang tai o. Kipa um mama mai a. Pahna la sak jeh a hi mi toh koma kidel kha pou. Jeh a hi la thiam taka sa thei ho le, thiam taka lunglut taka Pathian choihoi te hi en um kasa mama mai ahi chu. La sak jeh a koma lungna um kha lou chu la. Ka lungsak pum ahi, mi toh kidel um kha lou ahi chu. Jeh chu Pathian hi David in, Pathian chu kam bem bem a pah ding ahi ala ti ahi chu. Pathian pahna choihoina la sakna hi koma hi kot kai le um kha lou ahi chu. Thu hi hung gen khel tak le jeh i thugenna chun kot kikai thei ahi. Pathian pahna la sa hi kot kai um kha lou tu tinga. Ka het khel ahi lou nak le. Ka gel veng veng sek ahi. Dana ala gel ten a gen gol ahin, minsiatna jat chom chom te hi vang chun i gen sau sau. I minsiat theinau hi Lalpa umna jal ahi ti aphot det nai chu. Hijeh a chun minsiat jeh a kichol ding hile evangelist teni hi akicholnau asot tak ding dan dan chu. Amin u hile sang ut ven tiu. Hi kati. Amau teni gen lou. Pa Thangsei khu le. Min nang u hetna gen lou vang u. Ken kaha het hi. Ajeh chu ademnau hi atam atam a chu. Vaiphei hi, Vaiphei pao tho lou ati. Nang u le kakigen pouve ati. Ken pao jeh a koma boina ding aumpoi. Ahina chu ahina hintin. Ihina chu ihina um chet ding ahi. Jeh a man Vaiphei pao atho lou nang boi ngai lou. Ken nang kaboipi chu Christian khat hi Pathian ol het thei lou chu kahung boipi lai kati chu. Jeh bul a kigen chet chet ding le ama gen sang nang hi ken kahung gen jok lai kati le. Nang le thu kigen phot phot ding lam toh le mek den den hi eiti. Ken ama kiang kagen chu, nang u le thu la gen phot phot ding jeh tah toh la mek den jeh nang u le kagen le u kati chu. Nikhat kei a dingin kapate hi ahung kou a kava che. TV ala en a. Kei chun bang thu ahi em, bang dinga lei kou ahi em kati ahile. Ama hin. Kei chun jeh tah thu ma hung dong ding hi na kati. Kinem tah a kache le. Katuna chun pa bang ding lei ti ham kati le, TV le en a. Hoitah le eidonhu nailou chu. A TV le thanop dan dan chu. Factory khat a et a chu. Factory a tu satin kisemna ho mo. Bong asot lut u le anoi lama chun atin ahung pul tut tut khu a en a thanop dan dan chu. Kei eikou a tung pa le eihou nailou a chu. Hile aliang kabeng a pa. Kahung tung te. La gen nom nom chu gen in bang ahem kati. Ai, ako. Pa je khu TV chu la bang. Kei le kouna chu gen in kati le, ai pui. Neo khu ngai ti. Je khu en tang amak kasak dan dan chu ti. Pa bang he amak na chu. En tang. Bong chu athun lut u le anoi lama. Atin ahung pot jeng. Je factory khu bongsa atin akisemna factory hilou mo kati le, ing ati. Ajeh chu bang a lungdonna um ding mo. Bong athun nau chun cement hung potdoh le lungdon um ding ahi. Bongsa tin semna, bongsa tin hung pot chu aboina ding lungkhamna ding umlou, maksakna ding le umlou. Ken nang mak kasak hi, pastor pension khat hil hil hi. Pathen kamcheng thuphon hi adiklou lama la lak chu mak kasak lai kati. Ahung dot ut pen hung dong talou. Che tan eiti. La hung dot di pen chu hung dong tang o kati. Ama hin le ka gari akitup pu khen akhoi tak se di mi te. Ken le kahepui. Hung dot da tan. Je taksang le chun, Pathen kamcheng taksang le chun la gari hoi di ahi. Kei je tak ka taksang le ka gari se khalou ahi. Kati le, la lim lim toh che tan eiti. Vaiphei pao a la lim lim toh kiti tak le, aban gen di umlou ta. La lim lim toh ti tak le, kichut tak lou di che tei tei di ta chu. Aban kigen kit le chu. Ahilou khat apot de ta. Jeh a chu Reverend Haothang in ala gen. Vaiphei pao hi ngaito nai tiu toh hile leng ti khu kap tha leu chun. La khan let ding dan u mai mai hilou de ti chu. Mi nung la del nau le mi la phak jou lou nau chu la pao delete di pani um jeh la delete lou jeh uvai ti. Vaiphei te. Ahinla aman agen kit na khat dik kasak khat chu. Vaiphei pao hi thitha deldohna hithei poi ti chu. Vaiphei pao hi thitha deldoh jona pao ahipoi ti chu. Dik kasak tho ahi e. Thitha no di chu. Thitha nang chu ala potdoh tia, tia chu. Thitha hoi apot mong mong. Uicha le apot pouven ti. Uicha khu le. La bukum kianga uicha um chu. Si ui ti le chun pot pouven ti. Potdoh tang. Ti. Tu Vaiphei pao chu thitha nang chu ala potdoh tia, tia chu apot lou di dan dan chu. Jeh a gen chu ku. Kalak thei tak ahi e. Jeh a chu evangelist nu le pa hin le. Vaiphei pao atho lou chu. Ahelou hilou atho lou chu. Asep nau. Nodoh ding ngon, paval ngon ahi jeh a khu. Kam nem lam amat thei lou chu. Vaiphei pao a chu ala potdoh in tia chu. Khatvei jani tah a hung kipo ho bang chu ala potdoh in tia chu. Khoi apot mong mong di. Min force toh, no toh thu le, kijeh kei a ol chang potdoh bep chu. Jeh a le gel det det ngai ahi chu. Evangelist nu le Vaiphei pao helou la sak u mo, ahet dan mai thareng hilou e. Evangelist pun le ahet. Jeh chun Pa Thangsen le he mama mai ahi chu. Ahinla asep u hi. Kam nem a sep di che hilou jeh a kam khao a tho. Ye amau pao tho le tho lou a boi ding hilou. Lalpa jeh muna akiphonna kamcheng pen chu ijui ngai ahi chu. Jeh khu ijui ni tak ahile. Boina di umlou pi a. Eiho hin mi pao pou va kiboipi a. Mi che le che lou pou kiboipi ngai lou. Ei che di ahi chu. Nanghon la gen sek tak u le. Ataksang lou te boipi da tai tiu la ti sek u kei thei lou hel chu la. Boipi lou ti ti chu kei thei lou kei e. Ajeh chu i het kol a het ding hi poimo chu. Lou ataksang le ataksang lou i kihel lai se Lalpan gam ti pei pi lou de. Jeh kikhong kal le ngaisak lou ding ti mok chu um thei lou de. Gel veng veng ngai ahi chu. Bible thu hi hoitah a isui ahile, akal a ngaito ding tam ahi. Ngaisat pui tiu ti thei lou ahi. Ngaisat ding. Ahinla kinakpi tapui tiu ti vang chu kei le ka ut tai. Kinakpi lou ding ahi ti vang chu kei le ka ut ta. Ahinla kei toh Oipu Thanglal hi vang chu ka hithei kai pu khala. Ol ol a ihung pat thim le. Sentence thum vel igen ahile, ahi chu ti lam a hung pot pai pai intin, tu khel hi vang chu je ho, iti lam gen ding ahin, ipu pa loi khu pang leu pha di dan e. Ahin ken mi tamtah kianga, tuhin, hinkho kiti hi, adang lam khen akikhel hi. Jesu le Pu PS te ho le je khun akichut chut ding u ahipoi. Gal kap ahiu khen, nam lamkai ahiu khen ati. Khat vang chu osia kasu chu. Khat pa khen osia kasu chu. La jong sanpi la gen gen a. Ye taka mi kichut le kichut lou nang buai ngai lou. Nang le kichu thei dingin kalson le chun buai lou ding ahi kati. Mi chu kikhel ngai di ko. Nam lamkai khat mi athat ngam poi ti. Nang hung that le ut di la na mom. Mi thi ding doi a ei thi kithi ut lou chu la. I leng un til tup che hi dong khat that sak iti ve. Apha lam a gen a um mong mong le ka min sang veng kati. A gen ding pen kei hi kit veng kati. Apha e i til til u khen. Apha e kiti ven ti. Ahin a til a dang te khun le. Tu je taka akichut sim momo te khun le. Lamkai pi pi a thu gen tho lou. Mi that hung ti kit diu chu. Yo, i bol lou di chu. Eima lam kigel ngai chu. Nung chon lou ding ma chon di chu. Dega hin Pathian in kisuthiang un ati chu. Thenna hinkho hi apoimo hi. I gam hi le apoimo a, i gam le sukthen angai a. Eima ngei hi le kisukthen angai a, i insung le kisukthen angai hi. Houna semte jousen a insung sutup hen lang, sem pha le. Tu i gamte gen gen ngai lou di chu. Aleng a theng di chu. Tui le kani lei chu bang ning i bol sak sak. Nangho asem ding a la che jeh ko, sum lo la che jeh ko, min kani lei bol thei chu la. Nikho tha ba lo da tang. Amau ngon a gam je ti ti pi chu bang te bol ding u mo. Je chu le a da le che da tang. E kal khat khat chu mi sungkon khat in bang ti a ding u. Mi kibol sak sak a ei a sum lo i che che jeng chu khoi a. Min bol bol ngei di ko. Ju juak te hi le. Anobu le juak leu khok lou pi don da leng kichai jeng chu. Achula. Ahon pin lam pa ma juak u he. Adon khat cha um lou le hin ni ni kichu po van tiu. Nikho tha lung he che tau te. Kichai di jeng. Tu eiho khu. Aju juak te in ning kikal a khu kiching tin. Aning a kom a ju la va ho chu min juak ngei di ko. Chira tang. Christian khat in le ju chok lou di chu. En a mi kimo sak sak a ei kithiangtho lou pi chu. Akhuti ei le kami kasa khat, kacha kanao khat chu ei sukdam thei u le. Adeh ka Vaiphei la ka le sun tak ten je tak adem thei ei pui kati ka gen nu mai chu. I damna mun chu bang ding a kidem de hem kati chu. Doi le kau ei del dok pek thei. I nei u hi. Gamdang a je gol um le min. As, Pathen ho a ho diu chu. Mizoram a chom khat. Fakte revival bol lai khu le khau ve. A ending a Lamka kipat Aizawl kiche chu. Ava lim di hilou, ava lam di hilou. A revival bol ending a kiche chu. Kina sa tho vai e. Revival thu hi gen leu hin Pakhup tong hun lai a mo. 86, 85, 86, 87 ti ho lak vel a hin. Pakhup tong in Phungse suna hilou le, Zo lak a hi, mo. Revival a la ha bol ai chu. Ka kho kiang u, sek ke na hin revival a bol u chu. E khai. Ana sai. A lim u chok kit tan liang u chu. A dem ding a ki u loi chi. Kei lamkai a. chi ho chu. Loi te keng mo. Second a khung a kin gang in a kikhen tai. Bol kit de hen. I nem hi vang chu. Under 5 feet hi thei lou chu. Biakin tut vel a khu dak jou lou ka chu la kei. Ka loipa khat kiang a la kun in ka ti le kun a, ka kal chia, kal dom to ka. Ka loipa na liang ka lo wang so na ken tut vel thit khu ka man a ka din a ta chu. Ya chu tut vel a kipat a lim u ka tho chu. Ka tho chu. A chang in a la um ta le. Pathian nasep theina hi ka gen nom na ka gen e. Revival pu Pa Khuptong hin. A ning lam a kipat a chun pulpit mai lam a kipat. Pa Khuptong hi a ding a ka um dan hi le va sak tak lou jeh a hin. A khut chal a hung kok chu. Ka thalat polam a leng tha ka chu. Thalat get back sak. Chu hin. Ka loipa kiang la jong san ding a lei kai thang mo. Ai ma ka loi te kei kai tha ding khat cha um lou vai chu. JP chu a dik thei ta poi. A lim u tho ta poi tiu, a lam u tho ta poi tiu. Va eng bol ta poi tiu. Hung chi tai tiu. Thi thei na i hoi. Ka ti. Lau kai chu. Je ka hung gen nop nai ka sopi te ho. Je tak mun hi le, a dem vang lak ten a demna hi, a dang bang mai pu. A thagau hi, Pathian o pen hi, Pathian kamcheng pen chu a mat khak nai lou jeh u, a dem sek uve chu. Je a mat khak theina ding u hi, gen jel ngai e chu. Gen jel, gen jel mai ding. Kei le, a chaina lam a Pa Khuptong in ei houpi a. Ahi vang a hi, ing ing ka ti vang a ka hi thei poi. 88 kum a hin, Thingkangphai a khat vei. Tu hin, bang hei ta diam vang chu ka he pu, ECA te lak a mo. Je lai chu ECA hi nai pu, KCA a hi nalai. Khanglai camp a bol doh, tu U Hesei khu mo. Laijon veng lam a cheng U Hesei khu. Ama hi speaker in a pang a. Kei piangthak thei lou ka chu. Piangthak thei mong mong lou bang ti piangthak de da. Ka gel, ka gel, ka loi te chu piangthak ka ma thau chu lo. A piangthak masa sa chun thingpi to double luti. Bus type ho kha mo. Tulai hin a min sang ta va. Break po iti va. A ret lou vang ka he diak pu. Jilai chun double luti a kiti. Ja chu. A piangthak masa sa chu a me ui chu. Counseling a ka panna kipat ka loipa ne ke chu. As ka gil kial ye ngai chu. Ai vang a piangthak lou ten khu nek thei lou ui chu. Kei piangthak thei mong mong lou, ngol, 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 ngol jeng. Ni khat hi ka loipa kiang, ai pui, nang u la piangthak dan chu ei hil ti mun. Le hil lou le kei a piangthak thei lou ka tai. Ka ti le ka loipan. Ama kihetchenna, pauchapna le Bible chang ei gen ahi ta chu. Ai, ta ka mel chi, ka by heart ta chu. Bible chang le ka by heart. Dan a nu nem tinin a hung sim hi mo. Johan thot khatna, bung 4 chang 1na. Ngai un pan ei hepina hi. A thupina lom lom e ti pen hi. Je Bible chang chu ka loipan ei gen ta. Ke la. Ale, je Bible chang chu ka by heart ta khen. Piangthak tak le pauchap ding dan pen chu bang hi em. Ka ti la. Ama pauchap dan ei gen a ka by heart ta chu. Counselor pa kiang a chu. Tuhin a kihedok lou mu em ka chat. Ka by heart e chu. Kei lam a kipat kisik nam lou, ka by heart tho chu. Tulai Christian Pathian o hethei lou tamtah te kei piangthak masak gol e chu. Keima pan jeh a koima piangthak lou hi e. Kei keima hi 19 vei ka piangthak a. In ka tun masanga piang lui kit sek kai chu. Jesu. Hoi deuh a ka hung pauchap le mi counseling bol te khun le ei khop tho u kha. Ka pauchapna a ngai u le. Hoi sa tho tau kha. Piangthak laka ei koi u ta chu. Ya chun thingpi le krem bol ka me ya ngai. Double luti ka me a. Nu ta ka ka um ni. Ka loi te kiang a hin kem bang tik le kichai dia tam. Ka ti le. Sunday ni ta le kem kichai dia khen Monday le in lam i jot ding u tai ti. Sunday ni ta biakin ka hung kikhop u chu. Speaker ten, tu in lam la tun tak u le, in la tun tun tak u le, la nu la pa te un hung vaidon ding ahi khen, jena chun ngaidam la dot ding u ahi, ati. Ngaidam dot di dan bui kit kai chu kei. Ajeh chu kei lam a kipat pengthahna umlou chu la. Kei a kipat pengthahna umlou ahi chu. Ka loite kianga, ahile nu le pate kianga, ngaidam dot ding pi chu bang ti dot diu ata. Tuhin la speaker te hin ngaidam la dot ding u ti ahi ta jeh chun, i dot lou thei lou hi ding e, bang ti dot dia tam ka ti le ka loipa kha. Nang hi chu pengthah ding dan le buai, ngaidam dot ding dan le buai. Buai ngai lou chu ho chu, nu le pa kiang ngaidam dot ding dan chu. Tu chung keima ka va um sung chu ei ngaidam in ka kipah ui. Mabana ka che ding dan teu chu keu thu thu hi ta em ti ti. Ahile ka ngaidam dotna teu ka nu ka pa hi kipah diak lou chu la. Kipah diak lou au chu. Nui lou piu. Ka pa vang vang khun la ngaidam dot dan hi mol nek thei nai. Bang jeh a hi te. Ka lak uva hin pengthahna diktak um lou ahi chu. Christa aw het theina pengthahna um lou ahi chu. Tuin le, i jilna jeh a Bible College i va, Bible i va jil jeh a, i title jeh a pastor nasem tamtah a kium khak jeh a hi, Pathen aw kihe thei lou chu la. Jesun nung chon lou ding, ma chon ding ahi. Thadou pao a bang ahi di o, Kuki pao a bang ahi dim. Vaiphei ten thangkili ka tiu. Hi tho ma. Sum noi um ho kha. Thangkili khu ma. Thangkili hi ne khel thei ahi chu. Thangkili ne khel ho hi ma che thei lou chu. Thangkili ne khel mong mong ama lam a che um lou ahi chu. A che phot phot a nung chon ven tiu. Nung chon ahi. Thangkili ne khel hi nung chon ahi chu. Eastern lam ka pu lai hin pate khat in a ne khel a. Ama ne khel sung i sot tho ahi, ni thum sung buai ahi chu. Biakin kikhom nom. Biakin dak hung git phot le, biakin lam a nung ngat chet ahi chu. Chet! Te. Ama ngat le, je lam tung ahi chu. A ngat louna lam lam a che ahi jeh ahi. Biakin lam a che nom le, a nung ngat a. A nung chon a biakin tung ahi chu. Tu a thak a ka hung geldoh thak hi ngaito ti mun. Thangkili ne khel mai mai le, thangkili che dan a che ahi chu. Thagau Pathen kam cheng chang kha ho hi, je tak mun che ding hi, lau thong lou ding chu. Je tak mun a lau thong thei na hi, a thagau chan hi, a chan khel ahi chu. A pengthahna hi, a pengthah hi lou in, a pengtheu hi ding chu. Thangkili bon in mi a control thei le, Pathen thagau hoi tak a, Pathen a pengthahna diktak nei te hi, Pathen in control je tak mun che ding hi, lau thong lou ding chu. Ni thum sung chu buai tho ahi chu. Ka in neipin le mu man ahi chu. Je hi. Nung chon, nung chon jeng a khop dan dan ama chu le. Lupna jot ding le le a nung ngat ahi chu. Ni thum sung. Haksa sak dan dan hi. Ka sopite ho. Thil kiti hi. Je mun a che ding hi min siatna jeng a che ngam lou le ki um ahi chu. Bible in, keima jeh a ahinna it chun achan ding, keima jeh a ahinna phal chun amu ding ahi. Hallelujah, Lalpa chu choi hen amen la. Jesun i Pathen min a genthei haksatna te le, min siatna te le i thuk ding achu la. Min siatna lau ding i le taka, Pa Thangsei le, Evangelist teni le, Tangval Robert hi, um tapouven tiu. Che doh gam taven tiu. Nang un la lo lo kilo tau, kei ka che tau ve ti, che jeng diu. Ahinla mithi vat pum pum a hin mittui naptui toh. Thuak ham ham a je tiang a. Nampi damtheina dinga Lalpa kiphonna mun hi ala tuak uve. Hallelujah, Lalpa chu pagin um hen la. Amau chengcha khat um lou leu. Khoi tak i su di. Eiho ni dem dem vang u khu. Mi hi mok dem dem di lou ahi. I dem khel le kithi a chu. I dem te hi. Hat deu deu jeng. A dem khel te chu. Kithi kang jeng a kha. Vaiphei pao a top khok thi kang. Thil hi i gel veng veng ahile. I het lou le vang chun a hete che veng veng a dot jeng di chu. A helou pi chu kihetsak jeng khu a buai a buai um e. Buai masang a hin phai a Burma lam a loite toh. Ka kivop u. Ka loipa khat u khun leng. Kei le Tedim Chinte pao chu ka he mama mai hi ati. Asun gari ka tai u. Ka gari u chu. Shija Hospital phak masanga ding ta chu. Chi talou. I, Tedim pa khun, ka loi pa khun, Sia pau, Sia pau, ahung ti, hoi kati. A datsi bei mo le, ati. Ka loi pa un datsi le helou. Ahinla, a meter ke le la, datsi khu, Tedim Chin pau a datsi kiti le petrol gen nai chu. Petrol ahi chu. A datsi bei mo le, ati. Ka thao meter ke le la, liter 10 la um nalai. Ka loi pa, Tedim Chin pau ka hei ti pa khun. Datsi khoi ta gei chok mo, neo, ei. A datsi bang la gen ei mo min, datsi bei ei mo, ati sula ka. Bang nek thei hi mo datsi chu. Tedim Chin pau ka he ati vang ahi, datsi het lou chu. A het lou chu la. Ama, ama, ama chu solfa ka jil u le. A jil ut lou mana solfa ka them ta het mo um poi ati. Pang ta lou chu. Jesu ka solfa pu pau hin, nang solfa he la hi tak le, hung dingin, je a jil ten la sak ding nang vok la vai de ti chu. A hung ding a hung vai ta chu. Bang bang a tam ki het ta lou. A kho cha pei lum le ding a chu. Ei hil pa chun, la ka sak chai phat u hi. Tu vok la vai chu, vok bang ja de hem, ati. En bang ki em um, a saten hen a di ko ti. Je vok vai hi a sate a ding ki vai hi lou ba chu. Mo, a sate het ding ki vai hi lou. A sate mi a jil a chu la. Ama he pan he lou chu la. 12 bek hi na vai dan ke le. Ke la solfa ka jil mun ten na hi. Solfa ke ma hi. 23 vei ka pang a, mi hil thei lou. He thei mong mong lou ka chu. Ka sanau te hi solfa he lou um bek lou chu la. Hingboi in hoi tak a he ding ahi. Ngoiphai sung a hin vang chun ka chanau te solfa thiam chet eu. Kei bep bep. Ei hil tak u le ka chal ki ru, das ra khet, khet, khet ding u chu. A nat thei dan dan chu. A chaina lama ka thuak khop bek bek a. Chal ki ki khet a, het ding ai le. A thim a hial in khen in. Ai le ka chal ki la khet je ka chu ken. He chuam lou di. Pha chuam pon a khet khet da ta. Ki ko ko le khop um nang hung hil te le la khop u hai tai tiu. A ti. Kei chu hai mai. Tu tiang a. Kei a di le helou, mi a di le helou. Kei solfa jil gol ahi. Tulai. Houna sem tam tak te hi kei solfa jil gol toh kibang a chu. Ka het lou vang a, solfa jilna certificate ka hou hi. Ka puak doh le min a thiam tak ding ei gel nu. Tampi ka lo doh ka kha. Ai vang a hi thei lou. Kichai hi mai. Solfa van gam lut di le kei a lut lou di ka chu. Kei ma tam vei pi. Ka va jil vang a hi. A pass lou ka khala. Miten lungsetna mana hapan mama mai a. Certificate ei piak, ei piak u bo. Ai vang tu nei hil sak tau. Hil thei lou hil. Hitia kitian suk le he. A vai lama la tong kithu le he ta lou. A kichai hi mai. Jegul kai su. Ai la ka sopi to. Nang le kei hin i het ding poimo mama mai khat chu. Pathen bel mite Pathen a chunga malsomna a piak ahi chu. Hallelujah, Lalpa chu pakin um hen la. I gel le kipak um ka sa mama mai a. Kei leilam taksa hin Pathen kamcheng in thagau le taksa malsomna dong le la um u ati. Jeh la ka hi kei le pang kha kai chu. Hallelujah, Lalpa chu pakin um hen la. Ka ngaito le ka kipak mama mai a. Ka chapa hi sikul a 2024 a kipat e, 2024 sunga hin a school u hi topper a thum vei pot ahi chu. Pathen chu choiheina chang hen la. Ama hi tu hin a kai kit tak u le tuition fee hi free dinga ka chapa hi a school te un a tel doh u hi. Ka ngaito vang vang mai a, kei hi lekha thiam lou school a kidel doh pa ka chu kei. Lekha ka thiam mo bek bek a school a ei del doh u kha. A seat khak dan u tu tiang a kai lou jeng kai kha. Mai kha sia deu kha. Lekha thiam mo ta lou khu, ei del doh u chu. Jeh lekha thiam lou, helou kei pa cha pa chu school a topper a pot theina. Ka Lalpa kiphonna ka tahsan e. Hallelujah, Lalpa chu pha in um hen la. Ka chapa in ei dai sek in tin. Pa, kei le a hai thei ka tai ti. Kei sang class sang jo ta so. Ama hi. Pa, kei le a hai thei ka tai ti. Ahinla ken ama kiang ka gen chu, boi, nang hi lekha sim ho hai thei ding hilou, Pathen nasepna hai thei ding hilou. Anu gil sunga tuisik ahi laiya, anu na vop thani ahi a. Missionary dinga tuh tuh ahi ta chu ka chapa hi. Lekha bang gol them le le ama hi government nasem ding hilou ahi. Ahinla Pathen in ama nasem dinga adoi jeh hi mai thei hi. Anu le apa khel a ama hi lekha them mama mai ahi chu. A school ho hi minsetna chang kha kei lou. Ahivang kei eipuna khat chu khel tho dan hi na mai le. A khel jeh a hi mol chu ne kha sek hile kilom. Ahinla lekha lama mol ne kha lou ahi chu ka chapa. Jeh ka hung gen nop nai ka sopi to. Jeh tak mun taksang mite le ka o taksang a keima ei taksang te chu. Thagau le taksa malsomna chang le la um tau ti na. Kei le ka pang khai ti ka gen nopna thu ka hung gen e. Hia sun ka chapa hi hung gen jing leng. Ka chapa neo pen hi kum 3 ata. Kum 2 le akim ahi a. Akeng a lam jot lou e, ka chapa. Ding le ding ngam lou. Akeng a lam jot gen lou. Achutna kipat ding ngam lou e chu ka chapa. Ahinla Pathen jal a, jeh tak a hin evangelist pi khat ka hung pao chapsak e le. Evangelist pi in Pathen in achunga na hung sep ding ahi, ngak lel kiuvin, ati jel a. Hia sun ka hung pao chap, ka hung pao chap. Kum 3 atinna ding ahin, paochapna ka hung neisak u. Kum 3 atin ni chet ahin, pastor te ho jouse, jeh tak mun taksang te hi, ka sep khompi te hi, ka kou khom a. Hia sun paochapna ka hung nei u le. Ani tak a kipat hi Lalpan, jeh tak a i paochapna u jal a, evangelist pi paochapna jal a hin, ka chapa, tu hi, kum 3 atinna birthday ka mat u le. Akeng a lam jot jing ahi chu. Lalpa chu chawihoina chang hen la. Tu hi akeng a lam jot jot jing ahi chu ka chapa kha. Kei lunggel a hi ache talou ding a ka koi ahi chu. A u dang te chu kum 2 atin u le, eu thai jeng tau. Ama kum 3 atin ahin le, a birthday ka mat ni u, nitak lam a ka mat ding u ahi, jingkal lam teng le akeng a ding nailou ahi chu. Jeh evangelist pi paochapna hi ka lungthim a hung kilang vong vong mai. Lalpan ahun tak a na hung sep ding ahi ti chu. Hallelujah, Lalpa chu pha in um hen la. Hia sun ahun tak in Lalpan na hung sem a. Keu insung a le Pathen malsomna nasatah mai hi atung tou ahi ti ka gen nopna thu ka hung gen ahi. Atep kha la ka pang a. Hijeh a chun nangun o nem nem a kam dam dam a gen ding la ti pen u hi. Ken hoi tak a ka tep kha ka hi jeh a hi o nem thei lou ka hi chu. Ahethem thei lou te chil ding a ka lungthim a um pai pai. Hijeh a ka lungthim hi thei lou. Ahinla kei chun ka genna te kiang le ei mok oi mo kiuvin. Nang u alen lai u khen, ol ol a pao thei lai u khen. Kei hi bel chet chet hi le le bel chaneu ka hi khen. Bel chaneu chu bel lian toh i tun khom le, aneu chu so vak tei tei chu. Tuisa om tang aneu a khu so vak tei tei chu. Sa pai jeng ahi kha. Ahinla koidoh le chun dak kit pai jeng ven ti. Kei la lungnat pai jeng. Vok di di la vok pek. Vok jo le dam jeng. Jeh got a hin ka hil te kiang a le, kei lungna leng le nang u la lungnat lou ding u ahi ka ti. Ei kilungna khat lungnat lou ding vang chu i gen vang a amau le ahi thei dik pu. Ahin ken ka gen nop pen ka sopi te ho. I thiangtho tak ahile vang chun i gam le eima hinkho i hung thiangtho tak le Lalpan gam tep ei pek ding chu. Tui nung pe le ko he. I kituak tak u le ka min sang veng ka ti. Tuin gam tep hung pe ngai ngai he. Lu thei lou diu kha. Bang jeh in thiang lou nai na jui pai ding chu. Jeh in Lalpan jeh het jeh in kisuthiang un ati. Kisukthiang ngai ahi. Lalpa ding kisukthiang angai hi. Jeh a chun Joshua kiang a Lalpan thu ala gen na hin. Joshua bung 7na hi sim le chun chang 13na kipat i sim ahile Joshua kiang a Lalpan agen ahi. Joshua, anam le nam sung u hin kisuthiang un ati chu. Kisuthiang un, kei athiang lou te lakah ka pang thei poi ati chu. Hallelujah, Lalpa chu pha in um hen la. Jeh a hin, Joshua in i thiam theina dinga pauchapna la nei gol in, i gamtup Lalpan eipeh ding pen chu i mu theina dingin, thagau lam mittui sengin pauchap phot hitiu kati hi. Thagau lam mittui a hin gal i sat phot ngai. Meichang meithal ti ho vang chun apoimo poi kati hi poi. Ajeh ho jouse matchah theina dinga apoimo hi thagau lam mittui ahi. Mittui lungin pauchap leu hin. Pauchapna jeh a hin Esther in agam sunga Juda mite jouse hi ahuhdoh ahi chu. Nang le kei hin le, i pauchap hat a Pathen i taksang na, ken ka gel sek a. Jeh tah mun i tun tah le ataksang a, i potdoh tah le ataksang lou khat toh hi ding kati sek ahi chu. Hilou ma? Mi jejat in tu jeh tah a i taksang gol tah a i pan det le bang dinga gam kikek lou ding ham kati chu. Jeh tah a i taksang gol tah a mun dang a le i taksang na ka le bang ding gam kek lou ding. Kikek ding chu. Keu ka loipa khat un. Kanja lei tho a mi akon sau sau phat a hin achate le nikho tha kilo ut thim u. Achate kianga gen chu. Gari a la tai tak le le, jeh kanja lei lam na mu tak ahile, jeh lam khu let lou ding ti. A kanja lei lam let lou ding, jeh lam let ding ti. Hiti ei no, gari tol ding khu le kitol khel le chu, boi um tho ven ti. Adoisak lou dan, thil theng lou bol ding hi, adoisak louna thu jeh khu gen e. Ahinla achate kianga agen chu. Bang hem ti ka thugen jui lou a, akon teitei lou mo le, alei lai la hung gek den ding u. La thi masang seu la hung kile lou ding u ti. Jeh chu achate jeh gol a gak jeh hi amau insung chu dam jeng ahi chu. Jeh gol a i neu le kigak chet le hin i gam hi theng ding ahi chu. Pastor te hin le i kou chom jouse kei tui ka puang nat mama mai. Midang ka gen ahipoi kei hile mo. Kei le pastor khat, belam enkol khat ka hin. Kei belamte pani hi khamthei bol um ahi chu tu hi. Ka belamte lah a pani khamthei bol um ahi. Jeh khu ka buaipi chu tulai tah a. Ka puak natpi mama mai. Insung nitah sin insung maicham na hin le ka pauchap sek u hi chu. Belam tamtah um le le, jeh aphate chu apha hi mai e. Mo. Aphate chu apha sai chu. Ba buaipi pi ngai lou. Apha lou te hi buaipi ngai chu. Ka belamte lah a hi tangval pani khamthei bol um ahi chu kei. Na ka sak dan. Ka kigel, ka kigel, ka kigel a. Nivei vang chu tak counseling a apang tauva. Amau hile counseling apan tak le thu ngaidan u dik lou hi mai thei ding ahi. Jeh counseling a hin amun a in noi lam a um tak le vang chun apha mama mai u sot dai ngai lou. Hapta khat khel dai lou u chu. Jeh ka ngaito vang vang mai. Tuhin ka sopite ho, insung mite ho jouse i kigel ding hi. Eima, eima chet i kisuktup na ngai le, Lalpan i lah a malsomna te eipeh ding ahi. Jeh a chun Pathen hepina te le Pathen thilbol theina loupi tak mai te jal. Kei tulai ka buaina khat, ka lungkham mama mai hi. Christian hin atian lou hile hin le. Christian lou lah kuma ki um talou. Ahivanga lou lou ding khat i lou pa u ka lungdong ahi chu. Jeh tah mun Pathen kamcheng kiphonna mun i lau u, akiphon louna lam lam i che pa u ka lungdong ahi chu. Hichule adam lai a mi lau lou. Athi nung tak u le i lou khu le ka lungdong ahi chu. Mithi tak le lau i um kha ve. Mithi lau la um kha ve. Kei ka loite khat, mi athi phot phot le lau khat um ven tu. Ka lung adong dan dan ama kiang ka gen chu. Adam lai a bon lau lou. Ahung vop thei lai a bon lau lou. Athi nung a toi thei lou nung a bang ding la lau em. Mithi sapi chu bang ding kilau mong mong ding hi mo kati. He, mo gen kin. Ama ka lau ahipoi atha. Athagau khu ka lau ahi ti. Athagau chu mi achi chi na ding kichi ta ding a nang bang hung buaipi ding mom. Athagau na nusiat jeh a mi thi ta kati. Ahipoi a um nalai u ahi ti. La mu kha hem kati, ka mu poi ti. Mu lou kilau mong mong khu le ka lungdong ahi chu. Kei mithi lau kha lou kei ve. Kei mithi ka lau kha poi. Adam lai a i kinakpi pi pi chu. Athi nung a mi toi talou. Bang lau ding mo. Mi chang seng a kisam. Thou in i ti le bon thou talou pi chu. Bang lo ding. Ahinla Israel mite hin. Khat alou vang chu lou thei ahi kati chu. Mi khat thi chu apu uva, avui u le, jeh avui ding kon lai tah u hin, galten ahung del u le, tu gul gul chu hi ding ahi kati chu. Galten ahung del phat u lau talou, ase thah u le. Jeh se thah nau khu, Elisha kivuina mun ahi jeh chun. Elisha gu hin jeh mithipa asukha gai le hung thou ata chu. Athipa chu hung thou a chu. Athou phat a, adel ata chu. E, kei le ei ngah gun, ei ngah gun, ati le, khat ta kiphet ding atai. Akhat pan anung del kiti adel. Jeh chu lou thei ahi chu, ahing ata chu la. Athi lou ata chu, ahing a chu. Jeh khu vang a lou khu ka oimo poi. Ei le thana i vui jou nung thou hen lang del le, i du kibak di he. Mei lama a khu pot hi la tai ngai di i to lama. Ahinla ka sopi te ho. Thil kiti hi, nang le ken i lou lou ding pen hi. Christian a Pathen cha i kiminvo le, i pa kiphonna mun chu lau poi hitiu kati nom ahi chu. Hijeh chun thenna hinkho hoitah a mang hitiu. Thenna hinkho i man nai le Lalpa thutem gamtep hi le chomlou kal a i mu ding ahi chu. Hijeh chun evangelist nu le a inneite jouse, insung mite hi demdem tapoi tiu. Online a ngaite a ding kagen ahi, eu adem lou te hiu. Hijeh kichu te a ding kagen hilou, tu kagen kha, angaite a ding kagen. Jeh amau demna dinga nang u kon nikho tha peh a, mi le demdem u hi mu. Jeh le, Chingkholam le genset jeh khu sa kg 1 kon hung thak peh bon hilou. Amau agenset te a ding ahi. Pathen nam tel khat le Pathen teldoh khat i genset ahile, ei a dingin setna tung ahi chu. Mosi adem jeh khu pha kai u chu. Agenset ho pha kai chu la. Pathen in kamite kateldoh ti agente ho hi. Mi khenkhat khat in hung gendoh jeng ke. Evangelist Hoinu hile kamu nom poi ti loi le um uve. Talom lom. Nang mu nom ding a ko ding la sa hi mo kati le. Aphat lou lai le hepoi ti. I phat lou lai a ko pha ma di. Pianthak masang a ko pha kha mo. Kei vang vang tu teng a Reverend kakai ta na pasal khat chun ei taksang nailou. Ei chu le kipianthak sak lut lut a. I sem nai le Pathen jal a promotion kimu to tu Reverend kikai ta. Khat pa hin. Ama thugenna kichi mong mong a kei piangthak lou dit. Ama hin ei taksang thei lou chu. Bang jeh in ka tha khel a kum. Ka tha khel a chu la. Vak kiti ka vok a chu. Jeni vang kei le ka tha chol e. Vak kiti ka vok a chu. Toi ta lou. Jeng tha jeng a. Ai va ka suk te, ai ka suk te te. Ka khosa va jeng. Cinema tho bang jeng ka chu jeni. Ya suk toi ta lou a chu ma hile. Tuin vang chu thi a tai. Ka te. Tui phai lou lai a tui lak lut na. A khun ka koi a. A chunga bu pol ka se khum. A hung ui tak la kihe dok ding. Tak chu le min dong in teng koman ka hepoi ti di hi jeng ka ti. Ka koi a chu. Le u lu la la hing. Ama. U lu la la hing a chu la. Nitak lam a hi. Dak li a. Ka kho kipat nek thei sa ding ka che to le. Ui ting si lo lo. Ole kichu chu la. Ka tha pa chu. Ka loi te chun. Ba hei. La tha pa chu i khun um. Kei le det det ngai lou, a thagau ahi ka ti. Ka chiu le ma lai. Pung chat chat in. Mai ho hu. Ko kijut jut ngai lou ta, kijut sa ta chu. Ang ke na, kei le. Ka bel le, a taksa hi chu la. Ka toi. Nang a bang chi hing kit la. Ka ti. Bang ti hin dok kit la hi am ka ti. Na kit lel a ti. Ka rung um kit la hi ti chu. O. A si khial na vele mu. A si khial na. Hoye, hoye. Nang jong silou, kei jong tual that lou, kati. Akeng a kipa thu kagen kit e chu. Aphai, nang le thilou, kei le mi that a panglou kahi tah jong kakipah hi kati le. Aman ing ti keilou chu. Ahang ti. Kikok kok a phachom ding lou. Lei jo lou hin tin bang hei kok le chun le phachom lou ding. Hijeh a chun kipak la ti le adam sot ding. La kipak lou hile, nitah la kavop kit le. Nang u ko lou ding la kisak u mo, lai nu le hung jut dong a din. Kanop nop lou leng ko he, bang hei lou ding. Na kipak e kachu le. Hot se kakipak sak ahi chu. Ahivang ama kipak lou chu la. Akipak lou dan dan tu tiang a ka crusade bolna ama pang nom lou chu la. Jeh hin thil khat anei ahi chu. Mo. I hoi lou lai a chu ko bang ti hoi ma di. Evangelist nu le aphat lou lai bang pha ma di mo. Phat lou lai a pha ko he um. Phat lou lai thu i kikhol khol di lou chu. Pathen in eimel chingna kipat a chu apha kikhol doh di mai chu. Kei bang chu kaphat lou lai le ji nei di kahi mu. Mi nungah jousen eimu le jam gam sik tau. Numei sam chom mong mong le kama anga ding thei lou chu. Kaphat lou lai a. Numei sam chom kamu le ko cha ko bang um lou. Kadel a kap khet ahi chu. Ken kachepi khat um ahi chu. Numei chu asam asao di ahi. Toh kacheng le kamu nom lou ahi e. Avela numei khat hi. Tulai le koda hoi tah a ding ding ka chu. Kahet khak lei lou, toh kahung cheng chu la. Anung lama kaman a kakai chu. E, thasuk jeng ahi chu. Kaloite kiang a hin, punchen hung choi u. Numei sem a kisem di. Bol ngai lou lou bang ding abol. Kamuna toh kahung cheng kit le. Tu hi la vangphat la nung lama kakai kit a khen. Long chen kit la lama lama kakai kit le. Jeh chan hi kaphat lou lai ahi chu. Ahinla iphat lou lai thu hi kisui sui ngai lou. Pathen manga kipet nu a kipat a thilpha hung sem a kipat. Jeh chu kihepina ngai ahi chu. Min evangelist Chingkholam khu le aphat lou lai thu. Jeh a ken pa vang vang khu amu khak lou khu la. Evangelist pi hi amu khak lou. Apha poi ati. La mu khak hi mo kati, kamu kha poi. Am la mu khak lou chu aphat lou lai khoi tah a la get, la het mo. Training le abol hi ti. Khoi tah a nang la hil khak mo. La hil khak em kati, kahil kha poi ti. La hil khak lou chu training bol le bol lou nang khoi tah a la het mo. Mi na gen hi ti. Mi gen le gen lou nang boi kin. A training bolna jouse anuse tuin Pathen manga damlou paochap peh kapang. Pathen in kaminu ati hi. Nang le kei dem thei ahipoi kati. Tui pao le. Nidang gol a lungthim le tu chung vang vang mi ha thi di ko. Athoi lou. Adimpi um ko la. Pathen in kamipa ti jeh a tha ding lam a lungthim a um lou ta chu la. Lalpa na thengdang lam a chu la. Thenna hinkho mat ahi e. Hoinun le thenna hinkho mat a chu la. Bang ning kidem dem di. A chu la. Bang ning ai dem u mo. Piangthak lou le ni 40 le jan 40 chu ana ngol jou na di. Jeh piangthak jeh a ngol jo chu la. Jeh phatna lam en lou, ase lam ngon i kiet pau hi adik lou ahi. Jeh tah a te i kiet po, online a en te a ding kagen e, tu kagen ho hi. Eu jeh la ka te kidem po kha la. I kidem lou jeh a che khom khom u chu la. Aum lou ho khu kagen chu. Tu eu jeh tah a kichu cheng sang hi online a en tam jo chu. Jeh in ka sopi te ho. Thenna hi tu khu mang hi tiu. Joshua kiang a Lalpan kisutheng in ati. Jeh chun ahung sutheng phat chun Ai kho hi alak e chu. Gam gal a jo hi. Eu le gam te bitun no gal i jo theina ding kisutheng hi apoimo. Kisutheng hi tiu. Tun jeh tah a hung jouse khu le. Kani lei ara chi ta lou di. Khaini talap kuva ne ta lou di. Eiho in kuva khaini ho khu atheng dan a i koi khu adik lou hi la chu. Gingtu mi khat in bangma nek lou ding, an bep bep nek ding, thingpi don ding. An nek jo le khu biak biak a chep ho bol lou ding. An nek jo le i kam a hiti lo ho khu bol lou ding. Tulai le bang bang he i bol doh u. Ka lungdong mong mong. Chat, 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 chat. Kei khatvei ka chapa pan mimi ne in tin mo. Asunga bang he masala thuna alo chu. E bang chu kigen ho tai kati. Naosen kati le, hoi ti, bang ma lo kati le, mimi. Ka chapa hi mo. In polam a lo chu lam. Insung le bang chu neokhat kei a ding le ngaidan um ding ko. Jeh ka in bang u window kiang a khu alo chu lam. Lo chat, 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 chat ti. Tu sikhar i tiu kilo git to kituk che dei chu. E khu i nge nge de kate. Naosen kati le, hoi te, bang ma lo kati le, mimi. Mimi ahi pha da khu. Chi lo ka chu. Pau lo le. Kijepna dinga mol kikoi pen chu chi ven ti. Ahile ka sopi toh jeh ka hung gen nop nai thil dang bangma hipoi. Eimau che di i kisukthen u. I gam hi i sukthen tau le Lalpan gam tep eipeh ding ahi. Thenna in kho mang che thei dingin online a ngaite in je mun a kalsong te ho jouse Lalpan a thu chu eimalsom peh tahen la. Pauchapna hi ding poimo kasak hi hung nei in ka e, hung gen ka. Tuhin amasapen a Saikul lama um i sopi pau Reverend Thongkholun, apangna damthei bek lou mo. Jesu na sasa jeng chu adamtheina dingin pauchapna he hitin. Jesu na semkhompi loi le paite ho jousen le Pathen kamcheng hoitah mai aleng tah uva taksang theina ding le i pauchapna he hitin. Jesun i gamsung hi dan le pauchapna ila nei tanauva. Tuhin thil dang jouse hi, jeh a kani le aju, adu ada te bep hilou, ileng tah uva thenna hinkho te imat theina ding hin i pauchapna he hitin. Jesun je muna Lalpan gift ala peh. Tuhun tinga amel kimudok lou. Amin hung suh mai in ka e mo. Doctor Lamtinthang le khatvei bek hi Lalpan je tah muna ahung puitung kit a jeh a gift lak pen hile hoitah mai aman le tukchakna lentah mai te anei theina dingin. Alungthim te ho hi Pathen ma-anga kipehdohna tahtah anei theina dingin i pauchapna he hitiu. Jesun pastor tamtah gift la a nungchon tamtah aum kha ta. Jeho jousen le je lam hi ahung jot kit theina dingin i pauchapna he hitiu. Jesu nau mo, gamsung thenna ding toh, Pastor Thongkholun te toh, Jesun Lamtinthang toh, pauchapnan hoitah a he hitin. Pathen doigol te le Pathen lemgot gol tah mai te imat theina ding hin. I gam te Lalpan gam tum te eipeh theina ding hin. Pauchapna nei hitin. Achaina nang kong peh kit ve. Akhote le achaina teng ken hung mang katin tuhin pauchapna le hitin achaina ken hung mang kai hun u chaina ding tana. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Van chung sang pen a Pathen. Nei hepina le nei lungsetna le nei malsomna te ho jouse sa le. Nei lungsetna chom chom.